Ringphākailāk kahaiya ngathor atam hili, Proho Vareli khorumra da rāzangda khaleiya leikashiya Varewui naongarā saikorali sokhami ngasāranu kaji hi rimeikapta vaomalānda lei. Christmas nganailāk haira, khamongli rānganing haira, ithumwui Advent maron maron rālaga aja khanaowawui fourth Sunday wui candle lighting sharkami haira. Aja hi ithum candle sharkada khalei hi leikashiwui kudam sāda hithāda sharkada khaleina. First Sunday li, second Sunday li, third, fourth da sharkada khalei hi shitkasangwui, kachihānwui, chingri kahaiwui, ringkaphā khamathānwui, kala leikashiwui da hithāda maron maron hithāda sharrāda khaleina. Achonthang member kachikathā ishiwuili yaothuirāya, khararchan kasā atam tharan, Pastor, Christmas atamli ithumna candle sharda khalei lapaiya. Christmas wui star shunda khalei lapaiya. Kala Christmas tree shunda khalei lapaiya. Hiwui kakhalatla teomeikha hāngchitheikha phāra da hānga. Ina ngashan sakla zanglaga, Vareshi sāda chikum ngasānghaokida, chibing chiya theiserda leira da makahāngna da hānga. Kha ithum kachungkha makatheila zangsāpaiya. Rimeikapta Christmas star hili ithum kaikhana shimli hokthangda lei. Shim shongva, shim kachida, hithāda khangkālaga, church li, kachuili khangkālaga, ithum decoration sāda lei. Chieina hiwui kakhalat theilaga, ithum khangkakāva darkar sāi. Ithumna Matthew 2 wui 9 li pāyangakha, mahai kathembingli sirana thānlaga, Bethlehem wui konang vākashung atam tharan, angangnao Jishuna pida khaleiya, khongsaili chipet haida khaleiya, chili vākashung atam tharan, vāngasāmlaga, chili kaprormi. Aja, ithumna Christmas star shunda khalei hi, huikhamiya, Jishu Khristali khuisangkahaiya Varewui shimkhur chi hili lei. Jishu Khristali khuisanglaga ringda khaleiya Varewui naongarā chi hili lei. Shimkhur hili Varena akhava sāmida leida, kahor chi hili leikho da, ithum okathuili theiranu da, ithum khangkakāna. Chieina hi theilaga khangkā ngasakngai. Hikathāwui pāphuda leilaga khangkā atam tharan, ithum ningpam wuklungla sāmathāra. Varewui kahor chi khangkālaga, i khalatta na khalatta ngayoyanglaga masāmathākhuiakha, chi masāpaimana. Chieina Christmas star khangkā atam tharan khangkā ngashida, ithumwui mirinla kapeo yanglaga, Jishu chi, sirā china, Bethlehem wui sirā china, Jishu zikui khongsaili chipet kahai chili vākhangasām, chizu khami thāda, horkhami thāda, aja shimkhurlila Varewui kahor leilāk kajipa hi ithumli Christmas star khangkā atam tharan reflect sāngasaka. Ithumna Christmas tree hi shunserda lei. Kayākhana hi kakhalat theikhala i matheithura kha, teomeikha, ithumwui Bible wui thotchan hi pākhayang atam tharan ithumli thingrong khaniwui khararchan eina ithumli tammiya. Thingrong khare chi Eden yāmguili phora, chili Varivarana thingrong hili kaphora thingthei chi mashaipaimara kho da ningmi. Chi shaikahai vang eina Varivarawui khonshat samphangda ithum morei kaphunga mi ngasai. Kakhane thingrong chi khikhala jiakha Gethsemane yāmguili Jishu Khristana lingsangmikahaiya, chāra tālaga ana seihā sāsangda lingsangmikahaiya thingrong chiva khikhala jiakha Jishu Khrista a khalattana. Ana hānga, thingrong hi nathumwui vangna, thingrong kaphor hi nathumwui vangna. Chieina thingrong hiliva nathum phāshailu. Kala thingrong hili nathum ngayinlu. Thingrong hili ngasunlu. Chithākha nathum mirin mapung phāra. Chieina thingrong Christmas tree ithum kashun atam tharan ithumli khi reflect sāngasakla jiakha, Jishu Khristali ithumli point sāngasaka. Kala Jishu Khristana krush tungli thimlomi kahai chi, thingrongna ithumli thāda point sālaga, pointed kahai thāda Calvary krush tungli pānglamlaga thimi kahai chi, ithumli phaningung ngasakda, Christmas kapharā atam tharan, kapharā hina matangaila, ithum morei vang a pānglamlaga thikhami kho chi ithumli remind sāda, ithum Christmas tree kashunna. Ithumna Advent li candle shārda khalei katonga hila khi yang atam tharan, love candle hi ithumna aruiwui candle kashār hila, first Sunday, second Sunday, third Sunday, fourth Sunday li ithum rāda lei. Hili ithum candle machu ngatei ngateida ithum shārda lei. Kala ithum faith wui, hope wui, peace wui, joy wui, love wui hithāda rāda lei. Kha hi hi tradition eina pass sākhamron sāhaokida, hina mashunglāka, o hili hi zangki kajina, Sunday thang hi candle hi shārki kajina kaji hard and fast rule makhalei thāda thei. Khiwuivang khala jiakha kachikathāna love candle hi aja fourth Sunday li ithum shārda khalei hi, second Sunday li kachikathā church na shārda lei. Kala fourth week li shārki kaja, arui candle hi, arui peace candle einala kashāla leida lei. Kala faith wui candle hi second Sunday li hithāda ngacheung ngachevālaga kashāla leida lei. Kha katonga hi systematic masāsālala, hina khamataiya maningmana, kha chiwui message pa china, china khamataiyana. Adamna Edenli yāmgui sākahai vang, arui morei sākahai vang eina, mashaialu kaji shaikahai vang eina, awui aruā azābing, chiwui thili kharā katonga hi okathuili chingri kahai maleithuda, yansai khangarok, yuishi khangarok, malungvāt khangarok, nganang ngazailaga rai sākhangarok, leikashi kharu zathaida nganang khangarok hi okathuili pemting haowa. Jewish wui marānna khi hāngkhala jiakha, achālakha atam angrit ungkashung atam tharan hāngmarān kahai lei. Chi khikhala jiakha Messiah akha rāpharāra kho. A hi, Messiah hi Davidwui shimkhur tharan eina rāpharāra, kala kazingva shanaona pharāra. Awui wungram hi hakkhamahā wungram ngasāra kaji hi achālakhawui Jewish wui marānbingna hāngmarānmihaisai. Atam angrit ungkashung atam tharan Gabriel marānna Maryli rāhānga, ithumna Luke chapter 1 wui 32, 33 pātākha theira. Chi khi rāhāngkhala jiakha, nana pharāki kaji nao hina Davidwui wungpamkhongli katang mavaila ana mungra, kala nganang ngazaida khalei katonga hi ana chingri kahai khuirāmira. Chingri kahai khuirākhami chi awunga wungpamkhongli pamlaga okathuina zatnāda khalei thāda maningla, kha krushli pānglamda thimalomilaga, chieina ana mili ngasunmilaga, leikashi kharu ngasunmilaga, awui lukhamashan huikhami alungli zangngasaklaga chingri kahai chithāda khuirāra. Kala mibingna kharai khavān samphangra. Krushli yangkāda khayang atam tharan mibingna kharai khavān samphangra. Katonga hi atam angrit ungshung atam tharan ithumli samphang ngasaka. Hina khi chitheikhala jiakha, Varivarana mikumo ithumbingli mamalaimana. Adamna morei sāsālala, Varivarawui makapen kayākha leisālala, mikumo ithumbingli Varivarana mamalaimana kaji ithumli phaningung ngasaka. Kala Varivarana ithumli gift khami hiva leikashiwui gift na. Kala hiva ithumli ningkhān khavai, narda khalei narshim china chihomi khavai, phātop china chihomi khavai, ithumli khanang kazāda khalei chiwui eina raimi khavai. Luke chapter 4 wui 18 pākha, theology katamnaobingna theira, Nazareth Manifesto hoda. Chili Jishu Khristana okathuili khi sāra khala chi, awui manifesto chi chili kapisanghaida lei. Chieina, Jishu Khristana karā hiva, nganang ngachaida khaleida khalei, leikashi kru zatkahai, chang khokhayang kha makasā, leida khalei katonga hili, awui leikashi chieina katonga hi ngakum ngashikmi khavai karāna. Chieina Christmas wui khararchan hiva leikashiwui khararchanna. Leikashi mazangakha Christmas hi kakhalat maleimana. Chieina Christmas wui leikashi hi kachi haophok khala kaji atam tharan ithumna Bible li pāyangakha, Varena haophoka, kha ithumna maron maron pākatā atam tharan, Josephna Christmas story li leikashi hi, Josephna Mary li leikashi, Maryna awui naomayara Jishu Khristali leikashi, Varivarana mikumo morei kaphung ithumli leikashi, kala ithum akha eina akha leishi khangarok hi ithumli theingasaka. Matthew 1 wui 18, 19 chi pākha, Josephna Mary li leikashi theingasaka. Ani leishiya, ngakumrada ngashit hailaga leikasā atamli Mary hi nao vaihaowa. Nao khavai atam tharan, na arui khangakum hi historian bing kaikhana kahāng atam tharan, hithāda promise sākahai hi love promise maningla, or love marriage maningla, hi shimkhurna chākhami kachungkha leida hānga. Historian bingna hi research kasā atam tharan, chieina hi kachikathāna social kala or maningakha economic wui relationship wui vang eina, hithāda shanao eina mayarnao chi maleishingarok sālala, hithāda chākhamila kachungkha leida hānga. Ithumnala ramli, atam akhali, arui ithum kachungkhana chi practice masālapai, kha ramli ithumna thuikatheina tangda, ashili khuiakha, lui zangkatāli, ili ngachonki kajina, mā sāki kajina, ngashikpaiki kajina, thingwot sākha, lui vākha, ashili khuikha, hikathāwui aspect einala, perspective einala, hithāda makhamkhami, avā avāna ngachamkhami leipapama. Jihudiwui thotchanli hi tarākha leisai da hānga. Joseph eina Mary wui hi khayang atam tharan leishida ngakumkhamiwui, khangakumwui eina ithum theingasaka. Khiwuivang khala jiakha, Mary naovaihaira kaji hi kathei kashā atam tharan Joseph hi kashuihaowa. Kathāda ini maungshungranglaga, ana kathāda naovaipaira khala? Hiva kaji hi awuili kachungkha question sāhaowa. Ili faithful masāthu jila, ana kathāda ili thāda maishingasakpaira khala kaji hi awui ningli ningwat kachungkha sāi. Chieina ali option kathum rāi. Option kathum chiva naovai sālala, iwui nao maning sālala, thāda khuihaosika kaji option akha rāi. Kha hi sāsa jiakha, kathara sakzat khuira jilaga, hithāda sākahai hi, i Varivarali khangachee mi akha sāda, iwui shitkasangli hi compromise sāhaora. Chieina hiya masāpaimara kaji awui ningli rāzanga. Iwui izzatli tarākha sāzāhaora kaji hi kachungkha machukkhui ngasaka. Kakhaneli, ana naovaihaokada hiva faithful makasāwui khudamna. Chieina thākha ali karotli khuikālaga, ali bichar sāngasaklaga, maishingasaklaga, sāchaina ngaphitngasaklaga, ali ngalungkui eina thamkathatwui, even to that extent. Hi hi adultery kasābingli hiwui tandi leisai. Hi sāsila kaji option chila ali rāi. Kha ana chila hi mamashungmana. Mary li thāda masāpaimana da leishihaokada, chieina awui third option li ngathumda pāngkahai hina third option na. Chieina awui ningli ngathumda pānghaora kaji hi ningli leisai. Kha Varivarana, manglāna, manglāwui nao khavaina, Josephna mapāngpaimara da hānghaokada mapāngthuwa. Chieina Josephli hikathāwui leishatli hokkhamahāwui rāzang sālala, Maryli leikashiwui vang eina, ana kachikathā vested interest eina leishizākha, naovaihaosi kaja ithum kachungkhala hi scan thot leira. Makham kahaiya china ini mangkumranglaga naovaihaosi kaja ithum scan thot leira. Chang, Joseph la mikumo sāhaoda thāda leiya kha, ana alila makhiyak khavai, mavaishi khavai, mai tuiva mangathumpaimada shāra, kha hina best option ra kaji chi leikashiwui alungli ana hithāda machuk sālala, Varivarāwui manglāna ali, Mary manglāwui nao khavaina, Joseph na mapāngda hānghaoda hithāda ali ngakum ngasaka. Varivarāwui leikashi chi hithāda haophok ngasaka. Mary na kakhaneli naomayarali leikashiwui hiwui scene hi rāzang ngasaka. Naovaihaokida ava ngarāna mathāmeida theileira kazang chiko, naovailaga, nao khavai atam tharan ava eina nao chi ngasunlaga, apong kachungkhali naona apheina kathakda khalei, katonga chi exercise kasā atam tharan, ina ava experience kasā atam tharan, mangkasang, chākasang katonga chi naoli vālaga, ava eina ava, naowui khangashik chi, katonga chi experience kasā atam tharan, ava ngarāna naoli maleishisai, masāpaimana. Mary na hi experience sāi. Chieina 9 months ana chithāda vailaga, awui ningli nao hivang a mashoilākla chungkha ningvāt sāda leira. Ngakhai khangaina manglāwui nao rāvaihaokida, hāngmaranmi kahai katonga, awui ming Messiah hora ko, miyurbingli kankhami hora ko, hi hānghaokida, nao hi kathāda shoksānikhala chong kajiwui ningvāt kachungkha sāda leira. Kala ali kapharā atam tharan labor pain, yang khangashei kachot kachungkha experience sālaga nao hi pharāhaokida, nao hiwui attachment makhalei masāmaimana. Kala kazingraona ali rākahāng atam tharan, nao hili Emmanuel hora, Messiah hora, Jishu hora, katonga hi hāngkhami atam tharan, Mary na Luke 2:19 li khi hāngla jiakha, Mary treasured up all these things and pondered upon them in her heart. Awui ningli, kha Mary na ot saikora chi machuklaga, awui wuklungli tipsanghai. Mamalai khavai, awui ningli rewind sālaga, hāngkahai katonga chi, kazingrao Gabriel na hāngkahai, Elizabeth na hāngkahai, kala Zechariah na hāngkahai, Simeon na testify sākahai, katonga chi awui ningli replay sālaga, khavai atamli replay sālaga, pharā atamli replay sālaga, nao hi ngakhai khangaiya nao ngasālākra da, ana nao hili seihā sāmilaga, sheba sāmilaga, hithāda nurture sālaga nganaokahai. Kala nao hili kayākha leishikhala jiakha, nao hina Calvary krush tungli pānglamlaga thimi kaji atam tharan, krushwui azingli ava shurvālaga, naona hokthangda khalei chi azingli, naona ngayutāda khalei ashee shairanra, avana krush azingli vāngkumzanglaga nao chivang malung ringda chārutai. Hiyākha leikashiwui khararchan ithumli kapā samphang ngasaka. Kakathumali, Varivarana mikumoli leikashi. Varivarana mikumoli leikashi hi Christmas wui khamataiya central message na. Morei kaphungabingli leikashi hi Varivarawui khamataiya Christmas wui message na. Khiwuivang khala jiakha hiwuivang eina awui naoho naotonga hi chihokharāna. Ana kayākha leishikhala jiakha, Mary li rākahāng, "She will give birth to a son, and you will give him the name Jesus, because he will save his people from their sins." Awui ming Jishu hokra, Jishu phokra. Awui ming Savior, huikhamiya phokra, khiwuivang mibingli moreiwui eina ana ngatangmira da hānga. John 3:16 li kapā atam tharan, Varivarana okathuili leishinaoda, awui naoho naotonga miya, miya da sanga. Shitkasanga mipā kachivana katang makhavai kharing samphangra kaji hi Varivarawui ngashitsang kahaiya tuina. Chieina Varivarana mikumoli leikashi hi ithumna shāchinghaira, ithum morei phungda leilakha, ithum khikha masāvaimada, ithumwui worth aman maleimana, ithum mi khikha masākhavai thāda leida khalei atam tharan, Varivarana ithumli awui naomayara Jishu Khristali chihorālaga, ithumli rāringrumlaga, identified rāsārumlaga, ithumli status khangkālaga, Varivarawui naomayara, Varivarawui naongalāva da ithumli khangmathotkālaga, ithumli aman leingasaka. Varivarāwui khaluma, kala ithumli Varivarāwui shimli kasāngasaka, kala ithumli ngashitsang kahai rāluira kho da ithumli rāokhuiluira. Katang makhavaiya ram chi nathumwui ngasāra da ithumli Varivarāwui leikashi chi yakha ithumli tamchitheimi. Arui ngathor matailāk eina ina stress sāngai papa khamate point chili, chiwui vang eina Johnna kahāng, ithumna First John 4 wui 10, 7 to 11 chi pākha, Johnna kakapiya chithi hili pākhayang atam tharan, John hili leikashiwui chithi hi kapihaoda, kala awui chithi kapā atam tharan leikashi hili focus sālaga kapihaoda, Johnli leikashiwui paopho, apostle of love da hānga. Kala awui lairik pākhayang atam tharan, Varivarāwui leikashi, Varivarāna leikashiya John kaji hi ana shichina. Khiwuivang khala jiakha Varivarāwui leikashi hina ali kachungkha phaptāngasakhaoda, experience sāngasakhaoda, khalui phinhaoda, leikashi chi alungli ana okthuilaga, leikashi hili awui theme sālaga okthuihaokida, ana leikashiwui hi kapi. Kakapi chi Bible pāmiwui mathālāk eina pāhaira, chili matailāk eina khi hāngkhala jiakha, Varivarā hiva leikashiya kho. Varivarā hiva leikashiyana. Chieina nathum Varivarāli zanga jiakha, akha eina akha leishingaroklu. Hi Johnwui khamataiya message na. Varivarāna Johnli shichinmilaga hāngda khalei hi, nathum akha eina akha leishingaroklu kaji hi suggestion maningmana, proposal maningmana. Kha hiva is a command. Leishilu da Varivarāna ithumli ningmi kahaina. Khiwuivang khala jiakha Varivarā hiva leikashiya Varivarāna. Johnwui, First Johnwui 4:7 li khi hāngkhala jiakha, leikashiyabing, ithum akha eina akha leishingaroksa. Kaja, leikashi hi Varewui eina kharāna. Leishi kathā mi chi Varewui naona. Verse 8 li pālui kaji atam tharan, maleishi kathā a chiya Vareli matheimana. Kaja, Vare hi leikashiyana. Vare hiva leikashiya Vare ngasāhaokida, Varewui naongarāna kaji ithumbing hi, ithumwui mirin eina leikashi hi exhibit masāakha, Varivarāwui naongarāna kaji hi kakapikna kajina. Ithumli Varivarāna leishilu da kaso kahai hi, Varivarāwui leikashi chili base sālu. Khiwuivang khala jiakha, Varivarāwui leikashili base sālaga ithumna mirin hi kharing atam tharan, mikumona mamikharara, mikumona maleishikharara, leikashi chi ithumna leishishapra. Ithumna chithāda leikashi atam tharan, mipā hi Varivarāwui naona. Awui leikashi hi okathuiwui chāng eina tamlaga leikashipā maningla, nana ili miakha inala mira kajipā maningla, nana ili card miakha ila mira kajipā maningla, kha unconditional love. Hipā hiva Varivarāwui eina kharā leikashina kaji mibingna thei. Ithumli Varivarāna leishilu kajipā hi mere feeling. Leishingaikha leishi, maleishingaikha maleishi ma, mood swing sālaga chithāda ithumli leishilu kajipā maningla, kha Varivarāna mikumo ithumbingli kathāda leishida, kathāda demonstrate sākhala, ithumli hānghaira. Awui akhamang kaja, Jishu Khrista okathuili chihorālaga, ithum morei phungda leilaga, rāthimilaga, ithumli khangkālaga, ithumli unconditional love, kala ali kacheina katobing, sācheina khangaphitbing, machor mashokrorbing, mina mashaki sālaga ali maishi khangasakbing, katonga hiwui vang Varivarāwui leikashi chi Jishu Khristali phongshok ngasaklaga thimi ngasaka. Chiwui vang eina Jishu Khristana thikhami hiva natural love maningmana, but it's a supernatural love. Varivarāna sāzukhami, Varivarāna sangkhamiwui leikashina. Chiwui vang eina ithumwui leikashi einava mibingli transform masārarmana. Kha Varivarāwui leikashi zangda khui practice kasā atam tharan mibingli khangachei, phaningkakhui, machukkakhui, ningli sāzumilaga ya da phaningkhui ngasaklaga, mathākhamei shong ithumli ngakhun rākhangasak katonga hi Varivarāwui eina kharāna. Hiva self-sacrificing love na. Hiva ithum khalatta sacrifice sālaga kachikathā leikashina. Survivor of the fittest maningmana. Okathui hiva, kala animal kingdom hiva, survivor of the fittest na. Kapanga china miyurzangra kajipana. Kha Varivarāwui leikashi hiva chi maningmana. Ithumna John wui 13:34 li pāyanglui kaji atam tharan, khi hāngkhala jiakha Jishu Khristana sākhangathabingli kala mibingli hānga. Ina nathumli ningkhami kathar akha midalei. Ningkhami kathar chiya khikhala jiakha, nathum akha eina akha leishingaroklu. Ina nathumli leikashi thāda, nathum akha eina akha leishingaroklu. Nathumna leishikhangarok atam tharan, mibingna nathumli ngayoyanglaga, nathumwui leishikhamano chi theilaga, nathum hi iwui sākhangathana kaji theira da hānga. Christmas wui story chi china. Akha eina akha leishingaroklu. Varivarāna leishikahai chi nawui eina tanghaiakha, Varivarāwui kapen maleimana. Kha Varivarāwui leikashi chi pass on sālu. Varivarāwui eina sharkawui kahaiya kahor chi sharka maronlu. Hi Varivarāna ithumli sāngasakngai. Ithumna First John wui 4 wui 10, 11 li pālui kaji atam tharan, leikashi kaho hi hithai. Ithumna Vareli leishikhare maningmana. Kha ana ithumli leishida, ithumwui morei pheomikhavaiwui vang maseimikhavai anaomayarali chihorāmi. Varivarāwui leikashi chi chithāi. Ithumna Varivarāli leishikhare maningmana, Varivarāna ithumli first ithumli leikashina. Chieina ajawui khanaowa Advent Sunday hili, leikashiwui Sunday wui candle ithum sharkadalei, kala hili ithumli khi sāngasakngai khala jiakha, ithumli leikashi hi exercise sāngasakngai. Ithumna honda khaleiya leikashi chi, ithumna honda khaleiya Varivarāli ithumna ngaraida khalei chi Christmas chili realize sāhaora. Khanaothang Christmas rāhaora. Advent hi khani vang ithum kahonna. Akhava Jishu Khrista rākapharā vang ithum kahonna. Kakhaneva, ana latrāluiki kaji chi ithum Vareshi chiwui vang ithum kahonna. Advent hi maram khani hi vang ithum honda khaleina. Chiwui vang eina, kakhane honda khalei chiwui vang, Jishu rāpharāmihaira, ithumna phaningkhaung sāda ithum khanaothang mayonluiki kajina. Chieina ara awui latkharā ngaraida khalei atam tharan, ithumli Varivarāna khi sāngasakngai khala jiakha, Jishu Khristana Matthew 22 wui 37, 39 li hānga. Hey, iwui shitkasangabing, iwui thikashurabing, iwui naongarābing, nathumli ina sāngasakngai chi khikhala jiakha, nathumwui Vare Proho chili nathum ningyāng, wuklung, manglā tongtingda leishilu. Hina khare commandment ko. Hina khare commandment ko. Nathumwui leikashi chi mangayarlu. Nathumwui leikashi chi hili tangkhaimi, hili tangkhaimi masālu. Pongda, tongtingda, nathumwui ning, wuklung, manglā, ili milu, ili leishilu kaji hi, hina ningkhami khare ko da Jishu Khristana khanaowa atamli awui sākhangathabingli tammi. Kala kakhane commandment chiva khikhala jiakha, nathum akha eina akha leishingaroklu. Nathum akha eina akha leishingaroklu. Khiwuivang khala jiakha, nathumna hithāda kasā atam tharan, Varivarāwui ming khangkāra. Varivarāwui ming tekmatei ngasakra. Varivarāna nathumli hiyākha leishida thimalomi kahai. Varivarāna ithumli, mikumo ithumli hiyākha leishida awui Naomayara Jishu Khristali chihorālaga, ithumli phaphayāmi kahai katonga hi nathumna realize kasā atam tharan, nathum kasai khamapampai mako, nathum reach out sālu. Khiwuivang khala jiakha, athang hāngkahai thāda John 3:16 li, Varivarāna okathuili leishina haokada, Varivarāna okathuili leishiya chieina matangmana. Kha Varivarāna okathuili leishina haokada, ana khi sā? He gave, miya, awui only begotten Son, akhamang chi, naohonaotong Jishu Khristali mi. Leikashi china matanghaila ava mi kho. Chi mamalaisa, for God so loved the world. Okathuili leishina haokada khi sāda. Leikashina tangla matangmana. Kha he gave. Miya. Ithumlila Varivarana chi sāngasakngai. Christmas atam hili, ithumlila Varivarana mingasakngai. Christmas atam hili, Varivarana ithumlila ngarān ngashoksakngai. Christmas atam hili, Varivarawui leikashi chi share sāngasakngai. Kathāda share sāpai? Share kasā chi kha ithumna heng sāda lanli vāhaowa, chimang maningmana. Varivarana nali somida ngazanda khalei athumli share sākhavai nali Varivarana somida leila, share sālu. Lanmang maningmana. Nawui leikashi chi Christmas atamli share sālu. Nawui leikashi mibingli apong ngatei ngateida share sāpai. Ithum otnao einala, ithum Christmas atamli exchange sāda khalei katonga hi, ithum Varivarawui leikashi chi share sāda khaleina. Ithum seihā sāda einala ithum share sāpai. Ithum leikashi tui einala, word of encouragement, katomsang khami tui einala, kala ithum concern khalei, ei, itaona kali leili, khi sāli, concern leida call kasā kho, chimanglala darkar sāya. Christmas atamli Varivarana ithumli reach out sāngasakngai. Christmas atamli Varivarana ithumli mishokngasakngai. Aja ithumli Varivarana milu kaji atam tharan, ithumna kathāda midalei? Hāngngai thāda lanmang maningmana, ithumwui talent lapaiya. Varivarana ithumli laa sākathei mila, matuikathei kathei mila, ithumli lumlao kathei mila, Varivarana milu kajina. Milu kaji chi, ithumli kathāda milu jikhala jiakha, Davidna ithumli example sāhaidalei. Davidna yāmzatda, ali Saulna ngahomzatda, hithāda leida khalei atam tharan, Araunahwui luili phuphayālu jihaowa. Chieina chili Samuelwui kahāng nganāda phuphayākhavai Davidna Araunahwui luili vālaga, Varivarawui kakaso leihaoda nawui lui hili yorsangmihaolu, hili Varivarana hili kachigat phukhuiphayāhaowa, chun singkalu jihaoda i hili singkāngai da kahāng atam tharan, Araunahna khi hāngkhala jiakha, khalem eina khuilu. Chiwui vangna jiakha, ya, awunga designate sāda leihaoda, awunga, nava Varivarana lumashanmi kathang awunga sāhaora. Chiwui vang eina, lui hila khalem eina khuilu. Kala phuphayākhavai hili seila leidalei. Hila khuilu. Langkon singkhavai thingla leidalei. Hi eina thotkālaga, hi eina riktālaga, phuphayākhavaila hila sālu. Katonga ana offer sāi. Chitharan atamli, yāmzatda khaleiya awunga designate sākahaiya Davidna khi hāngkhala jiakha, i Proho Varivarali aman mazangla i machigatmara da hāngda. Iwuili, iwui eina khikha mashokla, khalem eina kachigat chi i masāmara. Chiwui vang eina, i aman milaga lora, nawui sei hili, i 50 shekels ina mira da, ana hithāda milaga, awui threshing floor lanpum eina awui sei chiwui vang ana atam tharan shekels. Awunga sākahaila maningmana, refugee sāda yāmda yāmshanglaga zatda khalei atam tharanla, chithā sāhailala, i Proho Varivarali khalem eina i machigatmara. Iwui einala khuishoklaga, i Varivarali offer sāra da, ana hithāda chigata. Chieina leikashiya member bing, aja Varivarana ithumli Christmas atam hili, milu, leishilu, chigatlu, da ithumli hāngda khalei atam tharan, ithum kathāda, ithum chigatdalei, ithumwui atam Varivarali kathāda chigatdalei, Varivarana somikahaiya ithumwui lan, ithum Varivarali kathāda chigatdalei, Varivarana somikahaiya ithumwui mirin, phasā khamathā, ithum kathāda Varivarawui vang chigatdalei, Varivarawui vang chigatdalei kha nawui lumlaokhavai vang chigatdalei. Aja Christmas atam hili, Jishu marāpharāranglakha, maron maron rālaga aja khanaowa fourth Sunday hili, leikashiwui chapter akha sālaga, Varivarana kharā hiva leikashi khuirākhami kho, leikashi hi maleiakha masāpaimana. Chiwui vang eina Christmas atam hiva leikashiwui anganamna puingasakki kaji. Mangahānngai leisāla, ning maringkaphā leisāla, make up sāki kaji. Chang, reconcile sāki kaji, chamnaki kaji atamna. Christmas atam hiliva, yuikashiwui, yangkashiwui, chang, mikpai shikhangarokwui aroma anganam chieina mapui ngasakla, kha chamnao kakhuiwui, leikashiwui, ringkaphā khamathān, khokkayang kasāwui anganam china pui ngasakki kajina da hānga. Khanaowali, Pastor John Hagee na hithāda kahāng akha lei. Ana khi hāngkhala jiakha, "The sweetest music that reaches the highest heaven is the beating of the two hearts that truly love each other." Varivarāwui wungpamkhongli nganam phāmeikap kaja, rikatā hanphut chiya khikhala jiakha, music chiva khikhala jiakha, mi khani leishingaroklāk eina kachangkhat leishingarokda, aniwui heartbeat, chang, leishikhangarokwui heartbeat chili, chang, khani ngayur pamlaga chāmsāda preighar jaosei. Preighar ni ngayur pamlaga, chang, nganailāk eina ngayur pamlaga laa chaham eina khalei pam maningla, phasāla, ningla, manglāla nganaida, ngashikda, ngayur pamlaga, leishingaroklāk kahaiya heartbeat chi Varivarāwuili shākahai chi. Varivarāwuili nganam phāmeikap kaja, nganam kaphā chi, china chi. Chieina Christmas atam hili, ithumli Varivarāna khi sāngasakngaikhala jiakha, hey, iwui naongarābing, Christmas atam hiva leikashi eina phuphayālu, leikashi pui ngasaklu. Chinaongarā, sakrumda khalei, ringrumda khalei, leikashi kharut zatkahai leisāla masukhuilaga, Christmas atam hiliva leikashiwui aroma chieina chipemki kaji kho. Chi maningla nathumna iwui mina jilaga, nathumna leikashi hi machitheiakha nathum kakapikna. Khiwuivangkhala jiakha Varivarā hiva leikashiya Varivarāna. Chieina Varivarāli zanga jilaga leikashi machitheiakha kakapikna chi ithumli hāngda lei. Chiwuivang eina leishiyangarā ithum saikora Christmas atam hiva ithum Varivarāwui leikashi chili ngasunkhuilaga, ithumwui leikashi chiva tanghaora, zathaora, ava limitation lei. Kha Varivarāwui leikashi chili angiu masukhuilaga, ithumna mirin kharing atam tharan, preivali, naongarāli haokaphok sāda leishilaga, khongnainaoli, shimkhurli, sakramabingli, ithumwui ngasotnao tangnaoli, da text ngasā atam tharan, chili Varivarāna, Varivarāwui leikashi mibingna theilaga, Varivarāwui naongarā mang maningla, Varivarāli makatheiya miyurbingnala, ithum leishi khangarok hi theilaga, kazingramli khalei Avāli masotmira. Chikathā leikhavai vang eina, chikathāwui nganam kaphā shākhi sākhavai vang, Christmas hili Jishu Khristana ithum vang rāpharākhamina. Chieina ithum hi mamalaiyasei, katongali Christmas hi leikashi kachitheiya. Nawui eina, ili milu kajipa maningla, nawui eina ringkachitheiya, somi khangasā, mipā apung sāserranu, Christmas ringphāmeiranu. Amen.